muji merampok du tabah modo bunongan bangceh nagan raya dikun kelun buno bago kup kudo dalam bahasa memang ada cut jangan diabang muruno pak bun merampok bagagoh lom biata bedangan gada bagakan leja uluanak no jak kedih keno ditengan nama menyo ade cut bang adi ecit lahir mano mantang meruno di dalam mereka kalum kan buno habalam rampok pakat cut bakro kabusong dada pakat katu upang gada malamnya kok dada rodi keceh darah nyo gampang gada bang adi ecit pedih bangong sebab lam gampang rojit pedih dega daerah lain bang ecit dan lagi nyo kayak yo ro bang adi keceh darah kalau ku pegah bang awai kan buno awai ba awak nyo kun ke adik sudah sama cik lagi bang andi eri muka pugo ni ba malam nyo nyan ke dek sudah Allah cik andi ni ba malam nyo habaga dengar ba adik sudah buno kapegah di dalam rampok lon inang pungo di pantai raja di lon hanapen kapegah buno gatin han bago tino lamdonya ulon kan umbong pak babun merampok di kanging kerora mego maba ada lagi nyo pak ulon merampok anak kulake kedih keno nyan undangan ba agada ada amu deh be pak gada lagi nyo cit tiga pak kuja apa agada tanyo ceh darah pak dalam donya nyo ba abun merampok pak be pedamang lam dada otelun dengar buno cut bang merampok pedamang lam atau haba dek juda padahal meayang bang andi lagi ulonnya hantu lam atau aku kena kegada tapi aduh dah balon dengar kagedul hera buno habala mereka awak ada pak ibu no dikrit ke ulonnya bertiga kan